Selamat malam, Lose, Bapak Ibu sekalian. Terima kasih atas waktu yang diberikan kepada saya. Nama saya Rin Yuniantari. Saya tinggal di Jakarta Selatan, jadi cukup jauh dari sini. Perjumpaan saya dengan kata longevitologi itu terjadi kira-kira bulan Juni tahun 2024. Dari teman saya Sece Inge yang saat ini juga hadir menjadi peserta seminar. Saya diawali dengan cerita saya awali dengan bahwa pada bulan Mei 2024 saya menderita sakit batuk yang luar biasa. Itu terjadi selama 2 minggu atau 3 minggu. Dan pada saat itu udara panas sekali, saya lihat bahwa hampir semua orang batuk. Kebetulan saya adalah tenaga medis, seorang dokter, bekerja di rumah sakit. Jadi saya sering bertemu dengan pasien. Rata-rata pasiennya batuk. Saya anggap itu sesuatu yang biasa. Dan setelah batuk saya mulai membaik, yaitu setelah 2 minggu, saya sedang ada di Candi Borobudur untuk ikut menghadiri acara Waisak. Pagi harinya, tiba-tiba suara saya hilang. Hilang begitu saja, dan saya hanya bisa berbisik. Dan ternyata situasi kehilangan suara itu kelihatannya sederhana, tapi membuat saya sangat down. Terutama secara pekerjaan, itu seperti saya merasakan seperti menjadi orang yang invalid. Secara fisik, saya bisa berjalan, bisa bekerja seperti biasa, bahkan teman-teman saya akan melihat saya tidak seperti orang sakit. Kecuali saya berbicara. Ketika saya berbicara, maka semuanya terkejut. Suaranya kok kayak suara tikus kejepit katanya. Saya sendiri ingin bersuara, tapi yang keluar adalah bisikan. Atau kalau saya memaksa, itu bunyinya seperti suara yang kegencat gitu. Singkat kata, saya kemudian diperiksa oleh sejawat-sejawat saya, dari mulai dokter THT, dokter paru, kemudian ditemukan bahwa pita suara saya yang sebelah kiri mengalami kelumpuhan. Kemudian dilakukan fisioterapi ke dokter rehab medik, terapi bicara, kemudian ada sejawat saya juga yang mengusulkan saya untuk akupunktur, kemudian saya juga bekam, hampir semuanya saya ikuti, saya jalankan. Jadi kesibukan saya bertambah. Di pagi hari saya bekerja sebagai dokter, di sore hari saya menjadi pasien. Itu berlangsung dari bulan Mei. Sampailah di bulan Juni inilah saya kemudian diajak untuk ikut terapi longevitologi. Saya sudah membaca di internet, itu baru pertama kali saya dengar tentang longevitologi. Saya baca di internet, apa sebetulnya longevitologi? Kemudian saya ikuti terapi, yang saya datangi pertama adalah di terapi center di Senayan. Kemudian saya ingin supaya bisa seminggu 2 kali, maka yang kedua adalah saya di terapi center di Sunter. Dan semua terapis-terapis yang pernah menangani saya, kayaknya sekarang semuanya menjadi panitia. Nah, dalam perjalanannya, saya menjalani semua pengobatan plus longevitologi. Ketika menjalani pengobatan longevitologi ini, saya merasakan perasaan nyaman. Nggak cuma fisik saya yang nyaman, tetapi hati saya juga merasa nyaman. Kemudian suara saya berangsur-angsur muncul, agak lebih kenceng. Tapi pada saat yang sama, saya juga menyadari, seperti yang kemarin sudah diceritakan, bahwa hilangnya suara itu hanyalah sebuah gejala. Jadi saya sadar bahwa saya harus mencari akar penyakitnya. Nah, kemudian akar penyakit ini dilakukanlah pemeriksaan, yaitu dengan PET scan.
ternyata ada sebuah kelenjar yang kira-kira besarnya 1,5 cm yang ada di dalam paru-paru saya, di agak ke tengah, tapi itu persis menempel di jalannya saraf yang mempersarafi pita suara. Karena dia tertekan, maka pita suara saya menjadi tidak berfungsi. Dan ternyata kelenjar itu merupakan bagian dari proses perjalanan penyakit saya yang pada tahun 2020 awal pandemi, karena di rumah sakit kita semua dilakukan check up, saya termasuk yang ikut check up dan ternyata paru-paru saya bersih, tidak ada gejala COVID, tetapi di paru-paru kiri ada sebuah tumor kecil, tumornya kecil, yang waktu itu masih belum tahu ini tumor ini jenisnya apa. Itu terjadi di April 2020. Jadi kemudian saya menjalani operasi, ternyata hasilnya secara patologi anatomi itu adalah sebuah keganasan. Itu bagian dari hidup yang harus saya terima. Jadi saya kemudian menjalani semua pengobatan dari mulai kemoterapi, radiasi, kemudian ada obat yang saya minum yang disebut sebagai targeted therapy. Ternyata di dalam perjalanannya obat targeted therapy itu yang saya minum itu bisa tidak efektif lagi untuk saya. Tubuh saya ternyata resisten terhadap obat itu. Itu sebabnya munculnya kelenjar yang baru. Obatnya diganti, saya kemudian tetap menjalani terapi-terapi yang saya sebutkan termasuk longevitologi, yang saya tadinya tidak mengerti sebetulnya apa yang dikerjakan oleh para terapis yang katanya menyalurkan energi, tapi saya terima saja dan saya merasa nyaman. Itu berjalan terus seminggu 2 kali, sampailah saya di bulan September tiba-tiba saya bisa bersuara sampai saat ini. Teman-teman saya yang sering ketemu saya biasanya akan mengatakan begini, karena saya juga dianjurkan untuk menghemat pita suara. Maka teman saya akan bilang bahwa oke, dengarkan saja, nggak usah dijawab. Mereka mau ngomong. Setelah suara saya kembali, mereka senang. Kemudian saya juga lebih senang lagi. Saya sering sekali di dalam WA grup keluarga, saya pakai voice note, saya menyanyi. Kemudian nanti anak cucu saya pada senang sekali. Wah, mama sudah bisa nyanyi gitu. Nah, itu terjadi pada akhir September. Sehingga apa yang saya rasakan dari seminar ini ada penjelasan yang lebih jelas tentang mengapa longevitologi bermanfaat. Ketika obat saya diganti dengan yang baru, saya sadar bahwa obat sehebat apapun bisa, terima kasih. Makasih. Obat sehebat apapun, seperti yang kemarin juga dijelaskan oleh Lause, tidak akan berefek positif ketika tubuh kita metabolismenya tidak dalam kondisi yang prima. Longevitologi kemarin sudah teorinya mengatakan bahwa ternyata yang saya terima, energi semesta yang saya terima selama saya menjalani pengobatan, menjalani terapi, itu ternyata memperbaiki metabolisme tubuh saya. Dan itulah yang saya butuhkan. Jadi longevitologi menjawab kebutuhan saya. Meskipun saya sudah meminum obat yang baru mengganti obat yang resisten tadi, tapi saya sadar bahwa tubuh saya pun harus ikut melakukan self healing, dan itu dengan longevitologi ternyata saya temukan jawabannya. Metabolisme meningkat, terjadinya kemampuan self healing capability, kemudian mampu menyembuhkan yang sakit dan memperbaiki yang rusak. Itu adalah sesuatu yang saya butuhkan. Dan yang terakhir,
Yang terakhir, dari apa yang dilakukan oleh para sejung sekalian ketika melakukan terapi kepada saya bisa merasakan betapa tulusnya mereka bekerja. Mereka dengan penuh perhatian dan penuh sekali mencatat, concern sekali mencatat, menanyakan kepada saya apa keluhan saya, apa riwayat penyakit dan sebagainya. Rupanya itu digunakan untuk bisa memberikan terapi sesuai dengan cakra-cakra yang tadi diceritakan. Saya begitu terkesan dengan kebaikan hati para secung yang telah melakukan perawatan kepada saya. Seperti kata pepatah yang mengatakan bahwa kebaikan itu menular, maka pada kesempatan ini ingin saya ucapkan terima kasih dan semoga saya bisa tertular untuk bisa berbuat baik kepada orang yang membutuhkan melalui telapak tangan saya. Terima kasih, sekian, salam welas asih.